Таймадан мыкты үй интернети жана TV менен бирге жайды карай. Интернет секундасына 300 жана 500 мегабитке чейин. Ылдамдыгы тим эле кайф. 220дан ашык телеканал. Ар кандай табит үчүн. 5 онлайн кинотеатр. Тасмалар, сериалдар жана мультфильмдер акысыз. Кубаттуу гигабиттик Wi-Fi роутер акысыз. Баасы айына 1080 сомдон баштап. Тез арада билдирмеңизди калтырыңыз. I bardzo zacięty pojedynek na macie B, bardzo zacięty pojedynek, tak więc zachęcamy do oglądania i kibicowania mata B Polska-Kirgistan. A na macie C, już teraz na macie A zapraszamy. Lilia Malanczuk, mata C, Ukraina kontra Anastazja Lebediewa, Polska. Lilia Malanczuk, mata C, Ukraina kontra Anastazja Lebediewa, Polska. Mata C, kolejny pojedynek. Natalia Wilczucka, Ukraina kontra Anita Wendler, Germany. Mata C, kolejny pojedynek.
Zakończył się pojedynek na macie B, w której zwycięstwo odniósł reprezentujący Kirgistan Razak Bejszekiew. Na matę B już teraz zapraszamy Ulu Muradika. Jego przeciwnikiem będzie Korium Szachwdian, Ukraina. Na matę B już teraz zapraszamy Ulu Muradika. Na macie zwyciężył Aleksandr Kurszyn.